August ni som pakhat thuziak tu pathian thu pek te chu chuakin lal thut pha thu chuan ngai te thil engkim ka siam thare ati a ziak ro heng thu hi arin omin adik si a ati a thu puan bung som ni pakhat changa farnu huai ti heng le khabu te logic chuan hi anilo henga hian rong abol lai pathian in anena zirtir na apek te chu achuanga khovel nena achia hloin apek chon tur eng lu le thlamon puiom tak pathian in du sak taka apek chu chuang boka chandam tu nena hruai an ni theinan aphe ka tang te chuan he eng hi a maya pa te thin lunga lo eng chuak tur ani lalpa chuan heng le khabu te hi khovel pumpoya thedar turani ti apuanga chunga chuan thutak adong tu ta na nunna atanga nunnarim tuirim chu oma pathian ta thu hretu ngoi reng chu anni hun kalta khan akuta sual hriat tirna le nun tam tak siam thatna atan anni thina mitam takin beise nei takin an chia thina chutianga chiar zara chuan krista tlanna tlinzia le chuta thil ti theina om chu rin chan turin an thathiam thin siam tu kuta an nunna te kol tir tura hruai anni a an chatuan ina a hmangai te hruai tura chandam tu local tur chu beise nan ngak thin malam hunatan chuan hengbu te hi midang te hriat thiam thei tura chanchin tha hril fiana chandam na kong in ko mu na tur ani lalpan ami te hena zirtina tam tak ape a tlar chunga tlar zirtina chunga zirtina heta tlem te sota tlem te ani bible hi ngai ven that tok ani lova eng lian jok lama hruai turin lalpan eng te jok chu ape a o he eng chuan na lekhabu te hi chiara chuta zirtina thu chuang te chu hlen tum nge ni ta se that pui avani don em chuti chuan alet sang laya ngai sak that alet sanga mani in phatna le beitura tumru na ha omanga mitam zokin tun lai thu tak eng chunga chuan an lo mang ko unau te u heng le khabu te hi thedar turin thathem ngai takin thokro u he na hian in thinlung da ula pathian mal som na chuan aom puyang cheu rin na in chuak ula eng dong tura pathian in thinlung te abot saina chu dil ro u hoi hom le mel limpu ula christian dikte in niti in kongzo mangin antir ula van enga kalin thokro u ti chuan in kong chu midik te kong angin chhun eng thlenga eng zual deuh deuh ang ani ang